Corolo aprangsi militum Tonsuri PSRC Sisi Komiti Lapen Presiden Sara Langli Togbi Sara Panstami Corolo Lapen media kelang arat lapen media kebang apota Corolo nilitum piposi sarpan nilitum pini johang nangkok mate nilitum acar samalo nilitum stame cepador thekthede rasonsi mande lojo kar bitum ke cuklem nangkok jodam nangkok lapen nilitum ladak cirubin polisip batip cara long stame nilitum sakuri makuri ave aposi nilitum sarpansi langli pan nilitum johang lo alangli ting stame alangli nilitum office along keciki mating stame nilitum dordi stame alangli sar togbi sar si alangli ting stame nilitum hanang pador lo lapen angko lapuson thak angko program stame nilitum kopi ma ke dordi poke anke nilitum sarpan jothan po la alangli ningime pe nilitum han nang rabom lo lapen nang rap lo pinis kami nili tumhan nang pador luk an ke nili tumhan nang rap tang luk sa ba so aprang si media korte pan kadom payer lo lapen kad news kelang arar pan kadom payer lo kadom itu media piposi johang nang koma alam theke lalo mane dak nihang dipu laso itu baptist church ladak ason amung kawe dopik apio lasi lahai kerap dak kepajir di pan nilihin kan wanglo EPSLC Donsri Constitution Committee pen nili presiden nili masu wanglo lasi dak ting pen cenglo kaprek kedor dike fofen nili kerap pajir tekang lo lasi lo non ki wangi kaprek problem do pusita kawi son do anta ala itu dak Donsri community along itu wangpo lasi na itu alang itu problem anta nang ki thanpo lasi la soteng beni tunta rabdun bompo lasi ini da antum pan pajir tekang lo lasi ni tum rabom la kaprek acas long pusita ni tum rapon bomji la Donsri committee pen asi ni tum cisik ding si dolo kaita akut rat pan Donsri rat pan kerabji pangeli tum cisik ding lo EPSLC Donsri committee pen ke